Nang gumaluncang angkala, nang ro pe halisungsung i, laho mangkaropot soluki. Molo Tuhan parhatasa, mandok hatana ingkon saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki na mangaromong soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lamutki. Hatop marlojong do solukku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusahan i, tudos tusi nang pardalananki, laho mandapothon siboi. Sipata nai lonong do ahu so haluga galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogu-togu tanganki di dalan na sai maol i. Diparungkilon hasusaan, tung Jesus haporusangki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus ahu disi. Hatop marlojong do solukku tu labuan na sonang, na so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki, laho mandapothon surgo i. Sipata nai lonong do ahu so haluga galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop Sensau disi. Di surgo do ale. sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan di na mamungka ulaonta di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di Jesaya 26 ayat 12. Alai anggo di hami, ale Jahowa, hadameon do paradeonmu. Ai nasa ulaonnami pe, Ho do mangulahon di hami. Disi do sahatna. Ia hata ni Debata on, i ma puji-pujian ni bangso ni Debata, bangso Juda, di na marhamonangan nasida, marlas ni roha, ala na dipamonang Tuhanta nasida maralohon angka musu. Alani tangkas do nasida mamuji Debata, mandok mauliate. Jala on ma dihatindangkon nangkin na di ayat 12 on, na mandok, nasa ulaonnami pe Ho do mangulahon di hami. Na marlapatan ma i, di saluhut angka ulaon nasida, hamonangan nasida, haluaon na jinalona, mangkilala do nasida ndang alani gogona sambing. Ndang alani habisuhon manang hapistaran nasida. Alai boi do sian nasa haporseaon nasida mandok, Tuhan i do na mangulahon i. Tuhan i do na patupahon i di nasida. Alani on ma na gabe haporseaon di hita, gabe jamita na mangolu nang di hita saluhutna. Antong dilehon Ho dope tu hami hangoluan dohot hahipason. Dilehon Ho di hami hagogoon na sian Ho, bahen na boi hami sahat ro di tingki on mandai na uli na denggan ni basam. Di bagasan sada ni roha sude keluarga laho paborhathon Amang na huhaholongi hami. Di bagasan ari sadari on patupaonnami ma ale Tuhan ulaon adat na hombar. Alani sai asi roham, hupasahat hami tu Ho saluhut ulaonnami. Di na hupungka hami di manogot ni ari on, jumolo hami mangalompit tangan martangiang. Ala huboto hami tangkas ndang margogo hami, ia so Ho na margogoihon. Ndang boi hami ale Tuhan mardalan, ia so Ho na patuduhon dalan sidalanannami. Alani Ho ma na tongtong mangajari hami saluhutna. Nang di na hupatupa hami pe ulaon adat na hombar, adat habatahonnami, sai tongtong ma i marojahan di hatam. Asa saluhut na huula hami, i ma ulaon na pasangaphon goarmu. Diroi rohanami saluhutna marhite holongmu. Nang rahut ma sude keluarga di bagasan holong ni roham. Sai tung sada nasida di bagasan roha na masihaholongan, paborhathon natuatua nasida on tu inganan parsatongkinan i. Rap mangido ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amin. Jadi songon i ma acara sian Huria Katolik da laho mamulai ulaonta sadari on. Di binasan ma tu hasuhuton. Jadi mauliate ma di hamu pangula ni huria nami, tarlumobi. Ndang adong na boi tandok hami sahola mauliate. Mauliate ma di hamuna parhalado nami saluhut. Boti ma hami sian hasuhuton. Mauliate ma. Jadi asa tauduti ma ulaonta. Boha raja nami, marade be raja i, tulang nami na ibaho dohot hulahula nami na ibaho. Gabe, Amang Boru. Nga, songon i ma do di raja ni dongan sahuta nami. Boha raja nami. Boi. Nah, jadi tuatua nami dison manang helamu nunga parjolo borhat. Jadi raja nami, songon di angka kesepakatanta na bodari jala natuatua nami on nunga saur matua. Jadi dohot on ma, ala on ma na parpudi di hangoluan on, ba sandok tu hamuna tulang nami na ibaho, asa hupasahat hami ma songon dia ma adat na hombar tu parsaurmatuaon ni natuatua nami on. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas di hamu saluhutna keluarga besar amangboru nami Sitanggang. Gabe raja nami. Tarlumobi ma di hamu bere nami, lae nami saluhutna, ito nami, pinompar ni amangboruhon. Ia saonnari ma hami ro tulangmu na ibaho, laho pasahathon ulos parpudi tu amangboru on. Di hamu sude pinompar. Na burju do amangboruhon na martulang i, na marhulahula i. Holan sada do pangidoan nami tu hamu saluhut. Mardame sonang hamu, pinompar ni amangboruhon, di pudi ni amangboruhon. Sada hamu songon daion ni aek. Unang mardua songon daion ni aek. Jadi saonnari laho pasahathon ulos parpudi ma hami tu amangboru nami. Ia na jolo di tingki sorang amangboru nami on, humalaput do tulangna ompungta na mamompar hami, mangalean parompa tu berena, i ma amangboruhon. Diboan do di tangiang angka ompung nami tu amangboruhon asa ganjang umur ni amangboruhon. Asa gabe ibana maranak marboru marpinompar. Toho ma tutu, dialusi Tuhan i do tangiang ni tulangna. Ganjang umur ni amangboruhon, 89 taon. Jala marpinompar ibana, gabe do hamu saluhutna laengku dohot ibotongku, angka bere nami saluhutna. Ia saonnari marujung ma ibana. Ro hami tulangna laho pasahathon ulos parpudi tu amangboruhon. Saotik hupatorang, ia ulos saput laho pasahathon on, dipasahat ompung do on tu ahu. Di tingki ro hami mangalean dengke tu amangboru nami on, dipasahat do tu ahu, molo songon dia sogot amangborumi, on ma pasahat, Pak Dea, inna ompung, hape parjolo ompungna bulan 12 i, maborhat ibana, sai ra diboto ibana do. Ndang ibana be pasahathon ulos saput on tu berena. Molo tung pe songon i, hita do na marsangkap. Saluhutna Tuhan do patunduhon. Ingkon ahu nama pasahathon ulos parpudi tu amangboru nami on. Alani gabe ulos saput on manaputi na uli na denggan ma on tu hamu saluhutna angka pinompar ni amangborungkon, keluarga besar Sitanggang. Jadi on pe ito, laengku, on ma ulos naeng pasahaton nami tu amangboru nami on. Tangis tidak tulang i. Bereng ma amang. Amangboru Sihol Sitanggang. Ro do hami tulangmu pasahathon ulos saput, ulos parpudi tu ho amangboru. Manaputi na uli na denggan ma on tu saluhutna angka pinomparmu. Idaon nami ma di pudim saluhutna angka pinomparmu. Gabe uli na denggan, tarlumobi ma di hami tulangna. Jalo ma ulos saput on amangborungku. Horas ma. Bereng ma amang. Pangantundi dagelengmu. Padopan kami na peak di tonga jabu i. Jabu na pinudun hami. Di na so ho amang na uju i. Manaput na tulang i. Songon i ma. Horas. Manauri angka na uli na denggan amangboru. Nang sada ma hata nami, tulang dohot hulahula. Sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate ma tulang. Jadi hupasahat hami muse tu dongan sahuta nami. Manauri angka na uli na denggan. Songon sisada hata ma hami sian dongan sahuta annon mangulahon ulaon na mangihut. Jadi tong do hami mandok mauliate tu hulahula, tulang, tu sude keluarga pinompar dison. Tutu godang sude adong mangingot ahu di tano on. Sai tos tosangku nama i, laho mandapothon surgo i. Tarlumobi tu hami keluarga, sai tungkol-tungkoli ma hami tu Amanta, sada roha nami di na pasahathon, mamborhathon damang on. Pasahat hami Tuhan acara nami di bagasan hami. Marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amin. Jadi, pinasahat ma tu boru siampudan. Parjolo. Ai dia. Parjolo, Pak. Eh? Daong, habis annon angka boru dohot, baru ma annon tu boru. Iya. Bapak, untuk bisa menerima teladanmu, Pak. Dalam kesetiaan kepada Tuhan, meniru semangatmu, Pak, meniru semua hal yang baik yang sudah Bapak ajarkan kepada kami. Doakan kami, Pak, bisa berdamai, yang bersaudara pun marhahamaranggi, mangareda. Semua Tuhan, semua Bapak ajarkan kepada kami untuk kami memiliki hati yang penuh kasih, penuh damai. Selamat jalan ma ate ama. Molo martelepon amang on, mar-video call, ya hami tong mangkatai. Didokkon, unang nian palilingku au i tu Tuhan i. Alai molo boi, jolo selesai covid on ma, dijou au, asa boi hamu horeta sude pinomparhu, asa boi marsada hamu. Holan i do na huingot, molo hata ni amang on. Biar pe marsahit on, molo martelepon tu hami amang, tu angka anakna, manang na tu songon di hami helana. Semengkel do amang on, molo martelepon tu hami, ndang dipatudu na marsahit. Jadi, sidohononku molo di hami, angka anak-anakna helana, molo songon di hami sandiri, au sandiri, helana, dohononku, amang simatua na burju do amang on di hami, ate amang da. Jadi, nga saut be pangidoanmi amang. Sai anggiat ma tutu songon hatami, songon pangidoanmi. Boi sude sada angka pinompar ni amang, na tininggalhon ni amang, holan i do na huingot amang. Jadi saleleng on ndang pola boha, holan hatami, holan poda ni amang i do selama on na huingot. I do na hupaihut-ihut amang. Songon i ma jo hata parsirangan sian au da amang da, hasonang be amang di surgo hasonangan i, nunga malum be sahitmu. Sonang ma ho amang di surgo hasonangan i da, horas ma, selamat jalan ma amang, Ompu Siardoli Sitanggang. Ada yang lain beda di muka. Biasanya kalau kutawarkan sesuatu, selalu kau sambut. Tapi 2 minggu terakhir, sebelum kepergianmu, gak usah lai nah. Waktu masuk rumah sakit, sudah kubilang ke rumah sakit yang biasa, Bapak memilih rumah sakit yang umum. Kita pindah rumah sakit, Pak. Gak usah, Inang. Biasanya kalau dokter periksa Bapak, akan detail cerita ke aku. Kata dokter ini itu. Tapi di rumah sakit yang umum, Bapak gak pernah cerita. Udah enak badanku, Inang. Udah enak badanku, Inang. Sampai hari Jumat Bapak pulang dari rumah sakit, aku lihat di mobil video call, wajah Bapak itu tidak cerah. Aku suruh balik ke Kolombia, Bapak bilang ke rumah aja. Setelah itu Bapak sampai di rumah, tidur Bapak. Kemudian bangun, Bapak minta bubur. Aku belikan Bapak bubur. Setelah itu jam 11 malam, Bapak Dina telepon, "Doakan Bapak, doakan Bapak." Bapak itu seperti sudah mulai kehilangan kesadaran. Saya waktu itu sudah kalut, siapa yang membawa Bapak ke rumah sakit. Datanglah anakku si Rio, dia bilang, "Mi, pesan ambulans, Mi." Kami pesan ambulans untuk Upa. Mungkin kalau nggak masih kuat kau, Pak, akan kau tolak itu, Pak. Tapi karena kau nggak berdaya, dokter langsung datang dan melalui ambulans Bapak diperiksa, pasang oksi di ambulans, langsung Bapak ke rumah sakit, dibawa, langsung masuk ke ruangan HDU, dibawa ICU. Sudah jam 11.30 hari Jumat. Sabtu aku langsung pulang, Pak. Tidak izin bos. Terserah urusan kantor. Aku pulang, Pak. Aku datang. Bapak udah pasang oksi. Bapak ketawa melihat aku datang. Dan luar biasanya, Pak, Bapak tanya, "Siapa dokter yang periksa aku?" Aku bilang, "Dokter Arianto, Pak, yang biasa meriksa Bapak kalau di Kolombia." "Oh, lapar aku, Inang." "Nanti dulu, Pak. Lagi dibersihkan lambungmu, Pak." Senang sekali Bapak. Hari Sabtu, hari Minggu Bapak bilang sama Bapak Dina, "Telepon si Bostang." Hari Minggu Bapak Dina telepon si Bostang. Hari Senin malam, Namboru datang. Tidak bisa jenguk Bapak karena sudah malam. Hari Selasa, Pak, pagi, tepat di ulang tahunmu, Pagi 6.30 kami masih ibadah dengan Namboru. Kenal kau Namboru, Pak? Masih ketawa Bapak, masih nyanyi kita. Setiap kali besuk, Jesus ngolu itu selalu kami nyanyikan, Pak. Masih senyum Bapak. Kami jenguk, wajahmu memerah, Pak. Satu dokter masih megang Bapak di situ, dokter internis. Jam 11 siang saat kami besuk, sudah mulai megap ko, Pak. Sesak nafas. Dokter bilang, ini nanti akan naik ke otak. Pasang venti, masuk ICU. Masuk ICU lah ko, Pak, di hari ulang tahunmu, Pak. Kami belinya kue ulang tahun untukmu, Pak. Kami kasihlah itu kepada suster yang begitu perhatian samamu, Pak. Banyak suster di sana. Kemudian di-refer, ini harus ke dokter paru. Datanglah dokter Arianta Ginting yang manggil kau, "Ompung, pulang." Diperiksanya kau, Pak. Dan memang benar, Pak. Ada bakteri di paru-parumu. Dilakukan pemeriksaan yang sangat intensif, diganti antibiotik, paru-paru sudah mulai membaik. Tapi sempat drop saturasimu, Pak. Hari Rabu sore aku bilang sama Bapak Dina, "Perasaanku sudah nggak enak." Bilang sama sintua, Bapak marulaon na badia, kalau bilang bisa sore ini. Karena pasien, hari Kamis lah kau marulaon na badia, Bapak. Datang pendeta. Bisa kau makan roti itu, Pak. Bisa kau minum anggur itu, Pak. Kau angkat tanganmu, Pak, waktu marulaon na badia. Senyum, Pak. Kau angkat kakimu marulaon na badia. Cuman berharap, layakkan bapakku dapat mukjizat. Setelah marulaon na badia, pada hari Jumat dokter paru bilang, "Bibi, paru-paru sudah baik, lambung sudah baik, sepertinya Bulang ini ada masalah di jantung. Terjadi penyempitan di jantung. Akan dilakukan rekam jantung terhadap Bulang." "Lakukan, Dokter," saya bilang. Ternyata memang kau yang menang, Pak. Memang kau yang menang. Kurelakan, Pak, pergilah Bapak. Dia dijemput mama kau, Pak. Nggak kami rasakan sakit. Jadi selamat jalan untukmu, Bapak. Sudah senang, Pak. Sudah sembuh semua sakitmu, sembuh semua sakitmu, Bapak. Sudah senang kau, Bapak. Bertemu mama, bertemu Mak Kori, bertemu Bapak Paulus. Bapak, kalau selama ini kurang, apa yang kulakukan samamu? Tapi sebagai anak, selalu kuberikan yang terbaik bagimu, Pak. Tapi tetap ada rasa kurang dalam diriku. Minta maaf samamu, Bapak, kalau ada rasa kurang terhadapmu. Kalau tiba-tiba Bapak telepon, aku sedang meeting, aku tidak bisa angkat. Selamat jalan, Bapak. Sampai ketemu kita di Yerusalem baru ya, Bapak, ya. Selamat jalan, Bapak. Shalom, Bapak. Berarti denggan tu be. Alana molo songon na pucat, songon na kuatir do iba. Alai merano. Hape bali-bali junggu orak mamang, angka na hurang sian pangalaho. Anggiat ma disesa Tuhan, anggiat ma dosa. Anggo selama parsahiton ni amang on, tetap do disiplin. Selama sehat sebelum marsahit pe disiplin na luar biasa sian amang on, mungkin na so boi ditiru hami angka anakkon. Anggiat ma mangihut muse angka pomparan on maniru disiplin ni amang on. Disiplin dalam belajar, disiplin dalam manjaha Alkitab, disiplin menjaga kesehatan, minum jus, mengerti unsur-unsur kesehatan, i do na luar biasa. Mungkin anggo tu hami angka helana ndang pola godang dihatahon angka aha, alai boi do dibereng hami teladan ni halak amang on. Tulang punggung apa, Pak? Saat ku masuk di rumah sakit Bayangkara, dari 2008 ku sakit, ku rawat, Rabu kemarin tes. Panjang cerita, Pak, selama sekolah di sini. Banyak pesanmu, sampai terlontar omonganmu sama aku, Pak. Udah capek gua, Pak. Emangnya Pak Dinas ngurus Bapak? Marah aku, Pak. Marah aku, Pak. Nggak capek aku, Pak. Enggak. Enggak, Pak. Kubilang kok sama Bapak, kalau aku capek, Pak, tinggalkan Bapak. Enggak capek aku, Pak. Itu kalimat pertamamu, Pak. Bolak-balik selama di Bhayangkara kau BAB, mau jam 2, jam 3 subuh. Sampai lari aku ke Indomaret nyari pampers lagi, bolak-balik kuganti, Pak. Pampers baru. Enggak capek aku, Pak. Enggak, Pak. Hanya aku sempat ngedrop ngeliat kau di IGD, Pak. Cairan hitam keluar pendarahanmu. Lemas kurasa, Pak. Lemas. Dan begitu banyak, dua kantong cairan itu, Pak. Ya, sudah senang kau, Pak. Dan sembuh sakitmu, Pak. Kuingat apa pesanmu, apa amanatmu sama aku, kuingat, Pak. Kadang kita sering memang aku membuat kesalahan samamu, Pak. Kau diam. Tapi bukan berarti aku nggak sayang samamu, Pak. Enggak. Nggak pernah kulawan, Pak. Nggak pernah aku bilang aku capek ngurusmu. Tidak, Pak. Kuingat pesan Mama, bereng Bapak. Sejahtera, Amang. Amang udah senang, udah sembuh dari sakit Amang. Gak ada lagi Amang menghubungi kami. Pesan sama si Nesia, apapun, setiap pagi Amang telepon si Nesia, pesan sama si Nesia makanan, sarapan sama si Nesia. Amang, jadi sekarang udah sembuh penyakit Amang. Selamat jalan, Amang. Bisa ketemu sama Inang, Dek Sikori, dan Bapak si Paulus. Ya, senang lah, Amang, di surga. Selamat jalan lah, Amang, ya. Baik. Nang au, semua penyakitmu. Maafkan aku, Pak. Permintaan yang terakhir, belum bisa kupenuhi. Pulang aku ke Jakarta setelah habis operasi, sampai di Medan kau panggil aku. Bagaimana, Mang? Kondisimu, bertahan kau? Bisa kita masuk ke rumah ompungmu? Bertahan aku, Pak. Aku memang nggak tahan yang dingin, Amang. Tapi kepengen aku nginap satu malam di rumah ompungmu. Kalau gitu berangkat lagi kau periksa di Jakarta. Tuntaskan lagi gitu. Sampai terakhir kau di Brimob, telepon aku yang terakhir kali, bilang, "Kayak mana perkembanganmu? Bapak kayak mana? Bapak udah balik. Kau kayak mana?" Aku udah siap, Pak, terapi. Tapi disuruh lagi ke rehab medik. Kalau terapi lagi, aku pulang, aku bilang, "Jangan kau pulang dulu, tuntaskan. Jangan kau pulang dulu." Ternyata kau duluan sembuh, Pak. Begitu pun, walaupun nggak jadi kita ke sana, Pak, nanti sebelum kita pulang, kami antar kau ke Pangururan. Kita singgahkan keinginanmu itu, walaupun hanya melintas di rumah ompung. Selamat jalan sekali lagi, Pak. Nggak ada lagi, udah komplit semua yang perjalanan hidupmu, termasuk penyakitmu dari mulai umur 40 tahun. Tidak ada penyakit yang tidak kau jalani. Semua sudah kau lalui. Yang tegar sampai umur 89. Aku cuma satunya sekali sakit, udah peol, Pak. Kau dari umur 40. Selamat jalan sekali lagi. Bapak, tenanglah Bapak di sana, ketemu Mama dan Ito dan adik. Selamat jalan. Ya. Nah, kita buat singkat, padat, hanya perpisahan ya, karena ini waktu. Tapi semua terlintas. Karena ompung, kita sebagai ompung, dari dulu. Bapak jadi teman. Banyak yang kami berhimpun sebagai cucu. Mulai dari kecil. Tahu. Saya tidak komunikasi. Sudah mulai baik. Sudah. Kami ingat semua pesan-pesan Allah. Apa yang harus pesankan kepada aku? Sama cara kau. Ya, sampaikan salam kamu dulu. Sudah, oh, kecil. Ya, lanjut, adiknya. Kita ketemu lagi, Ompung. Terima kasih untuk ilmu, ajaran kepada kami, Ompung. Kami akan ingat selalu pesan-pesanmu. Ingat selalu ceritamu, Ompung. Ingat selalu kenangan-kenangan. Terima kasih, Ompung, untuk semuanya. Selamat jalan. Sampaikan salam kami kepada Ompung, Ompung, Ori, dan Ompung Paulus. Dan senang, Ompung. Sehat. Ya, sehat, Ompung. Senang selalu di sana. Ayo. Kenal Ompung, nah, dari 2013 sampai saat ini sudah genap 10 tahun. Satu kalimat saja yang bisa kuucapkan dari semua itu, Pung, adalah kau saksi hidup Injil yang ada di dalam Alkitab. Semua itu bisa tergambar dari perjalanan hidupmu. Mulai dari zaman-zaman istriku Mama Far masih kecil sampai sekarang sudah jadi orang. Semua itu nyata dalam hidupmu, Pung. Terima kasih, Pung, atas semua itu, Pung. Doakanlah kami, kau sudah ada di dalam surganya Tuhan. Doakan kami, Pung, supaya kami yang ada di sini tetap bergandengan tangan menjalani sisa hidup kami dan mengangkat nama besarmu, Ompung Siardoli Sitanggang, di segala perjalanan hidup kami. Terima kasih, Pung. Doakan kami. Ompung, terima kasih sama Ompung, Pung. Makasih buat semuanya, Pung. Makasih buat pelajaran-pelajaran apapun yang kau beri kepada kami. Sampai ketemu lagi ya, Pung. Kasih. Skor, skor. Siap, sini. Jaga Ina dari bayi sampai dia besar. Makasih karena Ompung nggak pernah marah, karena Ompung udah capek marah. Makasih karena Ompung udah perhatian sama semua orang, walaupun dunia nggak selalu berpihak sama Ompung. Makasih Ompung, karena Ompung sayang sama kami semua. Makasih ya, Pung. Maafkan Dina kalau Dina ada kurang sama Ompung. Maafkan salah Dina kalau Dina ada salah sama semua. Selamat jalan, Pung. Kasih sama. Makasih udah memberikan pengajaran selama hidupku dan nasihat-nasihat. Nasihat Ompung sangat berguna, Ompung. Semoga Ompung tenang di sana, dan semoga kami di sini baik-baik semua. Bahagialah ya Ompung di sana, ketemu Ompung Boru, Tulang Paulus, semoga Boru, semoga ya Ompung. Kuingat pesan terakhir Ompung. Ompung suruh nasehati si Dina. Ini selalu nasihat. Dan juga aku, Jessica juga menasehati. Ompung sekarang udah di surga, Pung. Ompung udah disembuhkan sakit Ompung. Ompung sekarang udah bersama Bang Gopi sama Ompung Boru, Pung. Dan sama Dokter Ibu. Sama jalan ya. Kita pulang, ini sahabat mama. Semua dari perkembangan saya dari kecil ke selama ini yang tahu, selama ini yang mengajari saya, Tuhan, sampai bisa jadi dokter. Tulang yang memotivasi. Selamat jalan, Tulang, ya. Salam buat mama, nenek sayang, nenek perempuan. Bapak nggak bisa datang, Tulang, sakit. Selamat jalan. Bapak tua, Bapak tua, hampir 2 tahun aku merawat Bapak tua. Aku sudah tahu kayak mana keadaan Bapak tua. Sebenarnya dari awal aku sudah kutolak untuk merawat Bapak tua. Karena aku tahu keadaan Bapak tua kebanyakan sakit, jadi aku ragu untuk memasak makanan Bapak tua. Tapi karena Kakak Jo Puskesmas dan minta tolong, aku terpaksa melakukan memasak lauk Bapak tua hampir 2 tahun. Ada banyak kesedihan Bapak tua tinggalkan sama aku. Terkadang Bapak tua sering, kalau Bapak tua tidak sanggup lagi, tapi Bapak tua bilang, "Kau bagusnya kurang." Iya, Bapak tua. Saya dari dulu ya. Di hita angka parsiborga dohot inang Sebi ro son do. Dohot inang Ebi. Dia kang inang. Mauliate ma tadokkon tu Tuhanta pardenggan basa i, ala na denggan di hita, untuk marpungu di tonga ni jabu on, ala nunga roha mangabuki on mandapothon Tuhanna. Amang, mungkin memang rohangku mambege di telepon Bapak Sandro ahu. Marujung ni kemudian ninna ise dipaboa amang. Tangis do ahu ro anakmu inang amang. Amang udahi. Pada songon on di bagas parsahiton. Kombora ude. Boi do bereng. Aku na burju ise ninna do amang. Mamang. Hape nian amang, tartarik on ahu anakmi. Alai disuru do ahu ingkon mora amang. Nanggoitna do. Ise na ni amang. Mora ma di amang damang. Sai sahat ma tu lambung ni Tuhan i damang da. Tangiangkon hami do amang. Molo angka na burju amang. Ndang dao hisa Tuhan i. Tuhan i pe dibereng do amang. Dibereng do amang angka na burju. Na boi jolo di lambungna amang. Sehat ma sude angka anggingku dison dohot angka ejangku sudena. Angka pinompar ni damang amang da. Sahat ma amang tu lambung ni Tuhan i ate amang ate. Sahat amang ma tabe nami tu inang da. Amang da. Tong i ma di hamu anggi nami. Angka ejangku sudena. Pinompar ni amang na burju on. Nunga borhat tutu amang on mandapothon Tuhanna. Ndang tagabus so marsak hita. Agia pe nunga tua amang niba i, inang niba i. Ia do na marsirang. Marsitian. Sirang ma pe iba. Dohot ama na nihaholongan ni roha. Ndang boi be iba rap pajumpang. Ndang boi be iba rap marpungu. Ndang boi be iba rap marende. Lumobi ndang boi be amang rap martangiang. Amang na burju memang amang simborua nami, amang. Tapi seperti bapak saya sendiri, amang. Kalau amang ketemu di mana-mana pesta, pasti kami berdua nganterin amang pulang. Memang amang na burju do, amang. Jadi selamat jalan, amang. Kirim salam sama Ina, nanti bapak sama Mama Gori. ulaonta. Mamereng tingki. Olo. Ima tutu. Adong dope? Martangiang hita. Jahowa.